Harusnya kalau malam keluar. Iya. Itu tadi main tuntun, main roda. Lihat tuh. Mumpung ada. Udah malam ya. Kalau biar kamu nggak masuk. Apaan sih, Dek? Oh, Ryan. Ah. Ryan, udah Ryan. Panas.